püsti tõusma. Tee juulis oma maksed Swedbanki mobiilipangas. Tehes vähemalt 3 makset, osaled automaatselt loosis ja võid võita kaameraga droone, telereid ja iPhone. Swedbanki mobiilipank. Juba 5 aastat sinu taskus. Kampaania kestab 31. juulini. Mobiilirakendust pakub Swedbank AS. Tutvu teenuse tingimustega aadressil www.swedbank.ee ja vajadusel konsulteeri pangatöötajaga. Suvi on parim aeg oma majapidamise korrastamiseks. Ja kui juba ehitad, siis tasub osta e-ehituskeskusest. Sest kuni 12. augustini osaleb iga vähemalt 20 eurone ost loosikampaanias, kus kokku võimalik võita 12 600 eurot. Ikka läheb vaja. Küsi lisainfot oma lähimast e-ehituskeskusest. Rallihooaeg on palanud. Citroen on auto 24 Rally Estonia. Rattur, vaata ka, kuidas sa sõidad. No ta sai aru, et ma keeran ära, aga tegelikult ma andsin märku, et ma tulen autost mööda vaata. Ma andsin tegelikult seda märku. Mida kurad? Kurad X pidi tee siin kurad pargit ennast. Rattu raisu! Thank you.
See pole sul mingi tavaline profiil, see on A-profiil, mõikad. Selle profiili paneb püsti siukese terassi või talveaiad naabrid annetavad. Fundamentis kini laeni, ma ütlen klaaslükkandustest ja agendest rääkimata grillid nagu miska. Siis kui teistel on nina märmas, ei usu või, siis mine A-profiil.ee. Nägid või, vaat nüüd on mitte A, vaid A-profiil. Ma ütlen. Täistunni toob teieni laen.ee. Oh!